selleks on muidugi ei midagi muud kui süda taob, sest et Tallinn mu süda taob nii tugevalt teie jaoks, teie pihta. Seega, Marti Laas, teeme talle uuesti suur aplausi. Sest Marti on nüüd kohe jälle Ott Lepland 2. Pärast poole küsin teie käest, et kas Marti laulab paremini ka kui Ott. Aga teeme laulu ära ja siis vaatame, kuidas läks Martil. Aga nüüd! Ja tundke ennast hästi! Sõda ta sinu poole vaadates jäi kumanaan. Et saa pöörduda, ei julge, aga tean. Hei! Sa kuulad ju mind vee, kuulad ju mind vee. Kohtume loodetavasti väga varsti. Head jaanipäeva teile!